Hózorote Imam Malik rahmatullahi alaihi boro jolilul kodor ek imam. E añárar modares ólor maze, jami ólor maze, fuain ólore forade kitab ólor bútottun Muwatta hoiyóre uggwá boro hádisor kitab asé. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor hádis corif ólor bútottun cúni cúni boro uggwá hádisor kitab leikké de, joma goijjé de, endilla uggwá imam, Imam Malik rahmatullahi alaihi ek din na cágirid ólore sobok fora, hádis boyan gorer, cót cót házar házar sahabaye keram Imam Malik rahmatullahi alaihir samne boiyóre Kuran ar hádisor hotá, hádis corifor boyan ól fúne. Sobok forar fora adá adi sobokor maze Hózorote Imam Malik rahmatullahi alaihir ciyara bóle mutagayyar ói giyé goi. Ciyara ekbar hala ói za, ar ekbar olodde ói za, ar ekbar hel ói za. Ciyarar rong ek halotor uore no táke. Ek fura lara sora nai. Tóile Hózorot Imam Malik rahmatullahi alaihi nizor cágirid ólore zetún sobok fora fore, hádis boyan gora fore, etún hádis boyan goronor fore nizor zagar maze zetún maze aram goribolla giyé, etúnor maze cágirid ólor bútottun uggwá cágirid Hózorote Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihi fusár lodde, "Huzur, one fottí din añárare sobok foro, one añárare fottí din hádisor boyan goro, onor ciyaror maze aziya ze asórgan ze halottan óiye de dekilam, hono woktor maze onor ciyarattun añára e halot no deki. Aziya onor ciyara beci perecan halor halot maze deki añára. Onor ciyara kene holodde, kene lal, kene hel ói za. Abostá ki óiye de onottú aziya?" Hózorote Imam Malik rahmatullahi alaihi nizor adoijja cágirid Abdullah bin Mubarak rahmatullahi alaihire juab dedde, "Ó mor cágirid, mui ze woktor maze tuáñrare sobok forabella boillám, e cítkalor mousum, mor mouzar bútore uggwá biccu goli giyé goi, biccu goille de yián mui hoi no farim. Mouza findar fúañti fúañti mui tuáñrare sobok forate boiccóm de somot maze, tuáñrare sobok fora cúru goijjóm de somot, more biccuye hoór de, hoórar maze ekbar no, duibar no, 70 bar foijjonto hoóijje. Huzur, onore engori bicálu biccuye hoór de, one no lorile, biccu íba maribálla buli añárare no hoila. Edún duk dorodor sáñte one hádis boyan gorila." Hózorote Imam Malik rahmatullahi alaihi etúnor maze boyan gorédde, mor adoijja cágirid, mui uggwá Imam Malik, Allar uggwá córo bonda ólor bútottu, gunágar bonda ólor bútottun uggwá gunágar bonda. Allar zate pake mottún boro hédmot lol, Kuran ar hádisor boyan dibálla. Mui zodi biccur hoóra loi zodi ore Kuran ar hádisor mahfelot, Kuran ar hádisor boyan domodde somot maze, mui zodi loromot dói dóile, Kuran ar hádisor beizzoti óibo de tolla, Kuran ar hádisor beehterami óibo de tolla, mui biccuye hoórileyo, mottú thonthonaliyo, zonzonaliyo, furiliyo mui no lorom de. sahabaye kiram ridwanullahi taala alaihim ajmain, héndilla tabe tabein, aimmaye mujtahidin ókkole, agor agor Allar bála bála bonda ókkole Kuran ar hadisore beci dam diye de tolla, beci izzot ehteram goijje de tolla, Kuran ar hadisor mahfilottún tara ze faida adde laf goron asé tara gori faijje. Añárattún izzot ar sorman homi giyé de tolla, e Kuran ar hadisottún añára laf gori no fari de. Allah taala beggúnore ahéri dom foijjonto Kuran ar hadisor beci izzot ar sorman goribálla toufik dan gorouk. Añí asol mouzut dóro bái. Allah tabaraka wa taala añárare boro boro sairgán niyamot dan goijje. Ek nomboror maze iman, iman hoile ho, Islam hoile ho. Dui nomboror maze nizor jan, jan hoile ho, foran hoile ho. Tin nomboror maze izzot. Sair nomboror maze mal doulot. Allah zare zedún diye, tóile Allah taala añárare hoón niyamot dan goijje, sairgán boro boro niyamot dan goijje. Ek nomborot iman, dui nomboror maze jan, tin nomboror maze izzot, sair nomboror maze mal. Ei sairgánor bútottu sobse kimoti dami niyamot óilde imanor doulot. Ei iman basaibálla, iman rakíballa, iman hefazot goríballa sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ar tabe tabein ól, aimmaye mujtahidin ól, janore, izzotore, malore fana goijje. Iman rakíballa jan zali zogói, izzot zali zogói, mal zali zogói, tiniyan Allar rastar maze kurban diyore, tiniyan fana goriyore imanor hefazot goijje. Zodi iman loi mukabela no, jan hefazot goríballa buli izzot adde mal fana goijje. Zodi jan loiyore mukabela no, izzot loi mukabela ó, izzot basaiballa buliyore mal fana gore. Tóile izzot óite, mal óite, jan óite, tiniyanore iman hefazot goríballa, iman basaiballa, boro boro niyamot tiniyanore da fana gore, kurban goríballa. Ei sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole, házar házar sahabaye keram ókkole nizor jan di félaiye, mal di félaiye, izzot di félaiye, Islam adde iman basaiballa, añí adde one duniyar maze musolman adde imandar boniballa, añí adde one kolima adde Islamor giros boniballa. E sahabaye keram ókkolor doura, e boro boro sairgán niyamot hoilam de, hér bútottun jan asé, izzot asé, mal asé. Jan kurban diballa, jan fana goríballa Allar poigamborottú sahabaye keram ókkolore 2 gonta, 2.5 gonta, 1.5 gonta waz gora no fore. Sirif 1 minit ekkán waz loiyore sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain jan di félaiye. Hode hé no asé niki? Onora fúno. Nobi Akram sallallahu alaihi wasallam Makkattún Modina hijrot gorí 3 nombor bosorot maze, 3 hijrit maze, Gozwa Uhud óiye, 2 hijrir mazé Gozwaye Bodor óiye, ducmon ól nizor hát átiyar loiyóre, lou lockor loiyóre, zettót mazé musolman ól loi, sáhabaye keram ól loi, Rosul loi mukabela goríballa aiccé. Jihador maçot, larar maçot, uottún fen nai, tolottún toros nai. Ducmon muámikká asé dé, hén thaimor mazé Bodoror maçor mazé Allar poigambore sáhabaye keram ólore ekkán emminitté waz gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz goijjé diya. Hoçé? Bodoror larar maçot sáhabaye keram ólor amne samne ducmon, hát átiyar loi, tolowar loi, sáhabaye keram ólore Islam dormore duniyattún házai felaibálla mukabelar mazé aiccé dé somot, zan loiyóre mukabela goríba dé somot, Allar poigambore sáhabaye keram ólore ekkán emminitté waz gorédde, قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz. Yián Arobit añí hoódi. Onora no buzó, tará Arobi de tolla. Ki hoiyé de buzí felaiyé. Tóile emminitté waz yiánor mazé Allar poigambore formadde, "Ó mor sáhabaye keram ól, toiyar ó, age boçó, en ekkán jonnotor torof, ze jonnotor sóuran, ze jonnotor fataijja, háttokka asman, háttokka zomin, ekkánor uore ekkán nodi sarboitta tar rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ekkán kuthá zettór óibo, ettór boro jonnotor torof tuáñra age boçó." Emminitté wazor mazé eddur hoiyé diya. Arekbar fúno, ducmon ólor mukabela, Allar poigambore formadde, "قوموا إلى جنة", en ekkán jonnotor toiyari goró, en ekkán jonnotor torof age boçó. عرضها السماوات والأرض, ze jonnotor ekkán bagan, ze jonnotor ek kuthá, ze jonnotor ekkán tobka, háttokka asman, háttokka zominore, ekkánor uore ekkán nodi sarboitta tar rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan, jonnotor ek kuthá, ettór óibo de en ekkán jonnotor torof age boçó. Asman hoón? Háttán, añára dekídde ekkán. Allah formadde, "الذي خلق سبع سماوات طباقا." Allah uwá zat, zibáye háttokka asman banaiyé, طبقة فوق طبقة, ekkánor uore ekkán tak tak hoón banaiyé, háttán. ومن الأرض مثلهن, héndilla zominó háttán. Honó mohluk aijjó asmanor honó hañsá sui no fare, duniyar insán adde jinnator oinno ze honó mohluk ólor abadi zominor hañsát foóñsi no fare, asmanor hañsár mazé foóñsi no fare. Allah zate pake háttokka asman adde háttokka zomin banaiyé. Allar poigambore formadde háttokka asman adde zominore ekkánor uore ekkán nodi sarboitta tar rakíle zettór óibo, ettór boro ekkán jonnotor torof age boçó. 14 wan talore ekkánor uore ekkán dile hoónor zaga maribo? Ekkánor zaga maribo no, ekkán usol óibo deri. Zodi 14 wan talore ekkánor uore ekkán nodi sarboitta tar rakíle zaga boro no óibo, dhoóñr maribo. Yá yó háttokka asman, háttokka zominore ekkánor uore ekkán nodi diyóre zar boittá taré rakíle zettór óibo, jonnotor ek bagan eto boro óibo. Hóde hén ken boro? Buhári Córifor rewayot. Allar poigambore formar, "إن في الجنة شجرة يسير الراكب في ظلها." Jonnotor ek sowari, jonnotor sowari uggwá, jonnotor uggwá zodi jonnoti juwan jonnotir sowarir mazé suwar ói, jonnotor mazé zedún dase gas ól asé, gas ólor bútottu uggwá gasor zodi sayare zodi towaf gorí, sayare zodi sairi gorí dóito gile, 100 bosór foijjonto agagura sairi goríyore Allar poigambore formadde, "لا يقطعها." Furai no faribo. Allah Kuranot formadde, "وظل ممدود." Allah taala e duniyar mazé kolima foijjé de, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Imanor halot mazé Subhanallah foijjé de yiánor zagat mazé, Subhanallah foijjé de yiánor bodolat mazé jonnotot uggwá gas toiyar goijjé. Subhanallah foijjé de yiánor bodolat jonnotot uggwá gas toiyar goijjé. Alhamdulillah hoiyóre tosbih goijjé de yiánor bodolat mazé uggwá gas toiyar goijjé. Allahu Akbar hoiyé de yiánor bodolat mazé uggwá gas toiyar goijjé. Allah zate pake imandar ólolla buli jonnotor bagan raikké de. Jonnotor ek baganot mazé zodi jonnotor juwan uggwá, jonnotor sowarir mazé suwar óiyore zodi sairi gorí dóito gile, jonnotor uggwá gasor sayar mazé 100 bosór zodi óre sole dóito gile yó, jonnotor uggwá gasor saya hótom gorí no faribo. Hé, noile gas hono zagat uggwá asé dóito gile bagan hono naki 100, 200, 500, 1000 táke de yiánore bagan hoó de. Bec táile no bagan hoó de. Tóile ek baganor ek gasor saya zodi 100 bosór foijjonto zodi uggwá juwane jonnotor sowarir mazé suwar ói sair gorí furai no fare de óile, hoto boro jonnot óibo fán lage. Tóile Allar poigambore formadde, "كونوا إلى جنة عرضها السماوات والأرض." Ó mor sahabaye keram ól, Allah diyé de janat de mal loiyóre, Allah diyé de janat de mal izzot loiyóre, Allar kolima duniyar mazé calu goríballa, Allar din duniyar mazé caye zai goríballa, duniyar kuna be kuna Islam dormo foilaiballa buliyóre, e ducmon ólor mukabelat zo, ducmon ólor mukabelat zo. Hén zottót boyan goijjé, minit ekkán waz. E mujahed ólor bútottún, sahabaye keram ólor bútottún ek sahabi, zibar nam Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu. فقال عمير بن الحمام الأنصاري رضي الله تعالى عنه: بخ بخ. Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu formadde, "Sabas, sabas." Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror ek minit waz funiyóre jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek gas ek kuta, háttokka asman, háttokka zominor ekkánor uore ekkán nodi, zar boittá tare rakíle zeto boro óibo, eto boro óibo de jonnotor hotá funonor fore Hozorot Umair rodiyallahu taala anhu formadde, "بخ بخ." Sabas, sabas, en hoiyé. Allar poigambore formar, "Ó Umair, ما يحملك على قولك بخ بخ؟" Ó Umair, añí jonnotor ekkán bagan, jonnotor ek kuta, háttokka asman, háttokka zominore, ekkánor uore ekkán nodi, zar boittá tare rakíle zettór óibo hoiyí, e hotá yián tui funiyóre sabas, sabas kiyólla hoiyós? Añí hoiyí de hotáre tottú biccác no óla niki? Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, فقال لا، يا رسول الله, onor hotáre biccác no ola de no, onor hotáre kene biccác no goijjum, onor dóilla uggwá zaate 60 bosór, 60 bosór, 63 bosór hayat háçar de, onor hayatore añára onore zetodin lot faiyí etodin, one fura hayator maze ekkán misá hotá no hoó de en uggwá zat, onor hotáre kene añára biccác no goijjum? Añí kiyólla hoiyí de hoi faro né? إلا رجاء أن أكون من أهلها. Ó Allar Rosul, Allah diyé de añáre janat de mal, Allah diya janat de mal izzotore zodi añí Allar dinolla zodi ore añí kurban di fari de óile, añár dóilla bála hoilla, añár dóilla bor hoilla honnúa óit fare, en hoiyóre añí e jonnotor acá goríyore hoiyí de. Jan hone diye? Allah. Izzot hone diye? Allah. Mal hone diye? Allah. این امانت شنگ و روزان اژدم است، در حقیقت مالک هر شیء خداست. Iín beggún hone diye de? Allah. Hozrote Umar rodiyallahu taala anhu formadde, ya Rosulullah, biccác gorí hoiyóm de no, hé jonnotor baki goni farim né, acá goríyore hoiyóm de. Hé, zettót maze hoiyé, Allar poigambore dua gorer, فإنك من أهلها. Ó Umar, tui zodi ore hé jonnotor acá goríyore sabac diyós de óile, Allah zate pake tore hé jonnotor baki banaibo. En hoiyé mottor Hozorot Umarottú thoilar maze hodún házur aiccé. فأخرج تمرات من قربه. Hozorote Umar rodiyallahu taala anhu nizor thoilattún hodún atgola diyore muçot maze házur loiye. فجعل يأكل منهن. Hínti uggwá uggwá há cúru goijjé. Háite háite uggwá duwa tinnwá háiye. Yar fore Allar poigamboror sahabi hoódde, قال لئن أنا حييت حتى آكل تمراتي. Allar poigambore ze jonnotor baki bonibálla hoiye, ze jonnotor torof añárare age goríbálla hoiye, añí zodi házur iín zodi muth borabor háidde óito gile, muçot maze loi de iín zodi uggwá uggwá háidde óito gile, añáttun de ze cómo beci laibo, lamba cómo laibo, en hoiyóre ki gorí félaiye? Zedún házur aiccé, beggúnore mela di ki goijjé? فرمى بما كان معه من التمر. Allar poigamboror sahabi átor maze házur loille házur ar no háiyore mela di félonor fore Allar poigamboror sahabi uaicca bagor moton, hoilla ciyaror moton, ó ducmonor muntu asé de, ducmonor loi mukabela goríbálla boliyore de asé toiyar óiyore, ducmonor mukabelar maze goille goi. Goli Allar poigamboror sahabir hékayotore, wakiyare boyan goredde, حتى قاتلهم. ثم قاتلهم. Allar poigambore házur gun átottún mela di, e ducmonor loi mukabela gore. Mukabela goitte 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 Hozorote Umar rodiyallahu taala anhur nosibor maze, kualor maze, Allar bondar kualor maze, Allar bondar tokdiror maze cahádotor za leká accíl. Allar bonda ducmonor torfottún mari loiyore, حتى قتل. Allar bonda cóhid ói giyé goi. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu e nizor adoijja jan di félaiye de. 2 gónta, 1.5 gónta waz gora foijje de. Hottún waz goijje de? Allar poigambore adá minit ekkán waz goijje de. قوموا إلى جنة عرضها السماوات والأرض. Eddur waz fúniyore sobse nizor adoijja kimoti, sobse nizor adoijja dami jan, sobse nizor adoijja jan, dami foranore Allar rastar mazé kurban di félaiye de na. Tóile yá añára 2 gónta, 2.5 gónta, 1.5 gónta waz gorónor foreyó añára Kuran ar hádisottu ze hotá fúni nizor hayator bútore aníballa amolot kiyá aní no fari? Tóile sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole Kuran ar hádisor hotá zendilla fúnito, héndilla amolor moidanot lamiyóre jonnotor baki bonito. Hóde héndilla ar asé né? Gozwaye Bonul Mustalak, Gozwaye Hóndak, Abu Sufiyan ducmon ólor torfóttu lidar boni, komandar boni, sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain loi Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam loi mukabelat aiccé de somot Allar poigambore ducmon ólore samne loiyóre ódode ekkán adá minit waz gorér. Ódode uottún sáni nai, uottún fen nai, tolottún bicáni nai, zaibar fore nasta nai, fore maze fan nai. Ducmonor mukabela, zan loi kéla to soledde somot Allar poigambore Gozwaye Hóndakot sahabaye keram ólore ekkán adá minit waz gorér. Allar poigambore formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الجنة تحت ظلال السيوف. Eddur waz goijjé de. Yián onora no buzó Arobi de. Allar poigamboror zubanottú fúnonor fúañti fúañti sahabaye keram ókkole buzí faijjé. Tóile Allar poigambore 1 minit ekkán waz goijjé de ki? إن الجنة تحت ظلال السيوف. Yiánor maze ki hoilo de? Allar poigambore formadde, ó mor sahabaye keram ól, ze ekkán aramor zaga, cántir zaga, Allar nemotor zaga, Allar didare ilahi ar lekar zaga asé, yián óilde ducmon ólor hátiyaror sayar tole. Jonnot hoçé? Hátiyaror sayar tole. En hoiyé mettor, فقام رجل رث الهيئة. Uggwá seder beder mikká manúic uggwá uçíyore tíyaiyé goi. Hosuwar furan, matát aas uijja, natte sul haça no, het matát diya no, but finda no, hosuwar nuwa no, matár maze tel diya no. Sahabaye keram ókkole añárar dóilla farot gorí duniyar ayaci húci gorí óre no sole. E ducmonor mukabelat, Gozwaye Hóndakor mukabelat ducmon ólor amne samne Allar poigambore 1 minit ekkán waz gorédde, إن الجنة تحت ظلال السيوف. E jonnot hátiyaror sayar tole. E hoónor fúañti fúañti Allar ek bahádur bonda uçíyore hoódde, فقام رجل رث الهيئة. Seder beder mikká uggwá hoó, fáça suça hoó, furan hoor finda, matá aas uijja, uçíyore hoódde, zibáye boyan gorér Hozrot Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu. يا أبا موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه، أأنت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Ó Allar poigamboror sahabi, onor cúddor nizor hane jonnot hátiyaror sayar tole hoódde hotá yián onor cúddor hane fúinno de né? Taakid gorédde. Hozrote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhu formadde, ó Allar nobir sahabi, añár nizor cúddor hane, cóyan hane Allar nobir zubanottú fúinni de, إن الجنة تحت ظلال السيوف. Jonnot Hátiyaror sáyar tole. Tóile Hozrote Abu Musa Acari rodiyallahu taala anhuttún e hotá yián, waz yián fúnonor fore e gorib sáhabi ibá فرجع إلى أصحابه, nizor hodún dustó ahbab ól, mujahidin sáti ól asé, hítarar torof aiyóre hoódde, فقال أقرأوا عليكم السلام. Ó mor dustó ahbab ókkol, añí loi tuáñra loi age dase ek zagat accílam, añí loi tuáñra loi ek kuwate accílam, añí Allar nobir pak zubanor pak hadis, Allar nobir dase ek sáhabittún fúnilam, jonnot bóle hátiyaror sáyar tole, añí jonnotot zon bade eçe ar deri goittám no. En hoiyóre añí jonnotor dorwazar maze kodom rakiyum boi, añáttun uggwá tuáñra albedayi salam goró, kobul goró. أقرأوا عليكم السلام. Añí tuáñrare uggwá albedayi salam dir, tuáñra añáre Allah faidan, añí jonnotor torof za cúru goijjum. الوداع کہتا ہوں تم کو چشم پر نم ہے مگر، دل نہ چاہتا ہے جدائی، پارہ ہوتا ہے جگر۔ Sáhabaye keram ólor zin asé, nizor dustó ahbab ólore albedayi salam di. Allar nobir bahádur sáhabi, ثم مشى بسيفه إلى العدو. Nizor tolowar gán dase hañdor maze loiyóre, hoilla ciyaror dóilla tez goríyóre, ducmon ólor torof za cúru goijjé. Zaite zaite ducmon ólor dase sofor maze goríyóre, فضرب به, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ólore tolowar loi marer, ducmon ól loi ketalar jihad gora roiye, goitte goitte Allar bondar kualot maze, tokdiror maze cahadotor leká accíl. Allar poigambore formar, حتى قتل. Hozorote ó Rosulor sáhabi, ziba seder beder hool loiyóre, matá sujja gorib maincór dóilla, uggwá musafiror dóilla manúic, Allar poigamboror sáhabi ducmonor mukabelat zai, adá minit ekkán waz fúniyóre, jonnotor dorwazar maze kodom rakí cóhid ói giyói. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tóile sobse kimoti imanor baade tin nombor dami ciz, Allar rastat dibálla, fana goríbálla toiyar óiye de, 2 gónta, 2.5 gónta waz gora no fore. Itarare to adá gónta no, adá minit waz gora foijje. Héndilla nizor sobse dujja jan, sáhabaye keram ólore waz gora no fore, waz gora no fore de dibálla toiyar óiye de, onora fúno. 3 hijri Gozwa Uhudor elan óiye, Abu Sufiyan komandar boni, ya Khalid bin Walid o iman no ane, Hozrot Amr bin As o iman no ane, tara zar zar boitta tete komandar boni, bekkúnor sordar Abu Sufiyan boniyóre dase Rosul loi ar sáhabaye keram ól loi Uhudor maçor maze mukabela goitto aiccé de somot. Sáhabaye keram ókkole Rosulore jihador elan dibo lage. Ó mor sáhabaye keram ókkol, ducmonor mukabelalla, jihadolla toiyar ó. Sáhabaye keram ókkol zar boitta ten nal ói zargói. Zar boitta ten nal óiyore kuittaiyore Uhudor maçor maze jihadot lami zar. Allar nobir ek sáhabi, onora fúinno de asé, Hozrote Hanzala rodiyallahu taala anhu. Nuwa nuwa biya goijjé de. Dui ek din agottú cádi óiye de, nuwa biya goijjé de. Ela Allar poigamboror sáhabaye keram ókkol zettót maze Uhudor maçot jihadot zargói de yián hóbor fúinne, ducmon ókkolor mukabelat. Allar poigamboror sáhabi Hozrot Hanzala rodiyallahu taala anhu fuañittar somot Aññí goijjó ratiya miya bibi kúci gorí goré, endilla mubacora tarjama gorónor fore, fuaittar somot mazé sáhabaye keram ókkol toiyar óiyoré, sargodi yián fúniyoré, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu jihador cóuk adde jozba loiyoré, ducmon ókkolor mukabalat mazé giyé óide gusól goríbolla héyal nái. Jonabotor halotot, e nofoijja halotor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu Uhudor lorait mazé córik óiye. Allar banda ducmon ókkol loi mukabela goitte goitte Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhu ducmon ókkolor tolowaror tole, ducmon ókkolor mazi loiyóre Allar bandar kualot mazé, Allar bandar nasibor mazé cahadotor hukum accíl. Allar banda Uhudor maçor mazé foran di félaiye. Ibáre ono waz gora foijjé na. Jihador ducmonor mukabela zargói de, Allar poigambore elan goijjé de fúni, gusól goríbolla somoi no óilo. Allar poigambor, poigamboror sahabi eto boro gairot manar, eto boro bahadur, eto boro cóuk wala, jozba wala, gusól goríbolla somoi no loiyóre, ducmon ókkolor mukabelat zaiyóre nizor adoijja jan di félaiye. Ela Uhudor maçot ducmon ókkolor mukabelat hottek zon sahabaye keram ókkol cóhid ónor fore, lorai fota ónor fore, ducmon ókkol lorai fota gorí bade lorai hótom ónor fore, hoçiyóre zettót mazé Mokka aizargói, Allar poigambor Rosulor sahabaye keram ókkolore loiyóre honna honna cóhid óiye, honna hon zagat asé, yiánore sek goríyóre saá de ottót mazé lac ókkolore, cóhid ókkolore ek zagat joma gorédde thaimot, zar zar cóhid ókkolore tete dase nizor nizor górot anedde somot, Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur lacore dekédde, asman adde zominor mazé jonnotor candir tostorir mazé, jonnotor candir háittar mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure jonnotor naharor faní loiyóre gusól dedde deké. Sahabaye keram ókkolore cóhid óiye de inore maçottún zar zar boitta tete loi aiyér. Allar poigambore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhur bibir górot mazé hotá fusár loibolla di feçaiye. Hozorot Hanzalar bibittún fusár logói. Hozorot Hanzala nafakor halotot accíl niki fusár lo. Fusár loiyóre, ói, añára duní zon ratiya kúci aci goijjí de somot, zettót mazé tuñí Rosulor sahabi, sahabaye keram ókkol beggún toiyar óiyore jihador maçot zargói de fúinne, hétunor mazé gusól goríbolla somoi no loi, cóuk adde jozba loiyóre nizor tolowar gán loiyóre dase uaicca bak zaban neeli giyói de. En hoiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahabaye keram ókkolor mojmuar mazé hoódde, añár sahabi nafakor halotot accíl de tolla, añár sahabire zominor uore gusól no diyóre, asmanor tole fezan no de, jonnotor faní loiyóre forista ókkole gusól dedde. Hozorot Abu Saad Saidi rodiyallahu taala anhu formadde, Hozorot Hanzala rodiyallahu taala anhure zominor mazé lamai donor fore Allar poigambore saá de somot mazé Hozorot Hanzala rodiyallahu taala anhur matattún faní ókkol topki topki fore. Tottala gusolor faní fore. Tóile muhtaram ar buzurg dustó, Hozorot Hanzala rodiyallahu taala anhure waz gora no fore, sirif ducmon ókkolor mukabela de jihador ka jihad kaim de jihad toiyari de yián fúniyore Allar poigamboror sahabi janabotor gusol goribolla somoi no loiyore, ducmon ókkolor mukabelat mazé zaiyore nizor sobse adojja kimoti jan di felaiye de na. Yar fore Hozorote Hanzala rodiyallahu taala anhure zettót mazé dofon der, Dofon dito loi zaibar cómot jonabe Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam cóhid ólor fise fise asé. Allar poiyambaror bole for muri tuli tuli ore buijja ólor uore bát di bát di hañçer. Sáhabaye keram ókkole fus gorédde, "Ya Rosulallah, aziya one Uhudor lac ólor zonaza foitto aiyódde cómot mazé muúntun Hozorot Hanzalar lac asé. One for muri bazaiyóre, théngor fata bazaiyóre kiyá no hañçor?" Etúnor mazé Allar poiyambare zuab dedde, mor sáhabaye keram ólor zonaza, mor sáhabaye keram ólor zonaza, mor sáhabaye keram ólor zonaza, húsusot Hozorot Hanzalar zonaza, Allar fokkottún edún fírista di feçáiye, fírista ólor zabazabi zoriya, fírista ólor zamilar zoriya, gísagísi ónor zoriya, añí Rosule théngor fata felai di faridde. Tóile hotá yián hoitó saidde, sáhabaye keram ólore jan dibolla lamba waz gora no fore. Adá minit waz loiyóre sáhabaye keram ókkole jan dibolla toiyar óiye. Ki sáhabaye keram ókkol giyé de bana? Náki Rosul giyé? Allar poiyambar 7 bosóror mazé nize húde komandar boniyóre, sepa salar boniyóre, sáhabaye keram ólore sáñt loiyóre, 27 zon ducmon ólor mukabelar mazé jihad goijjé, gozuwa goijjé. Héçe bútottu hoilam de, 3 hijiri, 2 lombor gozuwa. Hozorote Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam sáhabaye keram ólore fúañti loiyóre Uhudor maçor mazé zetté lamme goi, Uhudor faárore fittá hottú diyóre, Modina Córifore muúmikká diyóre, ducmon ól loi mukabelar mazé sófbondi gorédde cómot Allar poiyambare uggwá sáhabi Hozorote Abdullah bin Jubairore 50 sáhabaye keram ól obar tirma loiya, bahádur bahádur 50 sáhabaye keram ólor lidar banai, komandar banai, Uhudor faár, banda uttú uggwá faár asé, zibar nam Jabale Rumat. Ziyanottú ducmon ól moidanor mazé góli aibar acá beci asé, hótara asé. Yíanottún Hozorote Abdullah bin Jubairore 50 sáhabir lidar banaiyóre yían mazé fára diyé. Allar poiyambare formadde, "Ó Abdullah bin Jubair, tuñí e 50 sáhabaye keram ól loi yían mazé tákiba, yíanottún ducmon ól fisóttu maçor mazé gólibar hótara asé. Añára zitilé yó tuáñra añí zetún no hoi etún lami no aiyá, añára hoçilé yó beggún mara háile yó tuáñra ódottún no loriba." En hoi Hozorot Abdullah bin Jubair rodiyallahu taala anhure e faáror gáñthi yíanor mazé 50 zon sáhabaye keram ólore loiyóre amir banai, yían mazé fára diyóre raikké. Allar poiyambar maçot mazé diyai sáhabaye keram ól loiyóre ducmon loi mukabela goré. Goitté goitté, goitté goitté sáhabaye keram ól accíl de 700. Hocó? Ducmon ól accíl de 3000. Kintu zar mazé Modinattún Rosulor fúañti 1000 mil, Bodoror maçot zaibar age, age age 300 asé manúic. Bozaher musolman, bútore munafek ar kafer. Rosulor fúañti zaiyóre Bodoror lorar maçot mazé foóñsibar age age tará 300 manúic, Abdullah bin Ubaiya bin Salul, 300 manúic ólore loiyóre wafes firi aigiyé goi, ar 700 manúic accíl. E 700 loi 3000 loi mukabela gora. Goitté goitté Allar poiyambaror uore, sáhabaye keram ólor uore Allar taid ar modot aiyóre, Allar nobir sáhabaye keram óle 3000 ducmon ólore hoçaiyóre fissá dabai di felaiyé. Sáhabaye keram ól ziti giyé goi, sáhabaye keram ólore dase. Sáhabaye keram óle gonimotor mal gora. Kafer mucrik óle, maiyafuain, morotfuain, beggún fissá dá cúru goijjé. Faárot uçír goi, bana maiyafuain foijjonto 1500 giyé tará, morotfuain baade. Ela e Uhudor maçor maze sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ziti giyé de yián dekíyore, ducmon ól beggún dai zargoi de dekíyore, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçar de yián dekíyore, ó ze zagar maze sáhabaye keram ólor bútottún Abdullah ibne Jubairore komandar banai 50 zon loiyore zagar maze fára diyecíl. Ei tará ki hoór? Tarár bútore ektelaf óiye. Hodúne hoódde, ó añárar komandar sáb, Abdullah ibne Jubair, ehón to ducmon ól dai zargoi, sáhabaye keram óle gonimotor mal feçar, añára yó zaiyóre mal feçai giyói na, añára yó zaiyóre ene jihadot corik ói giyói na. Hé, zotto tor, ó Abdullah ibne Jubaire hoódde no, Allar poigambore hedayot goijjé de, sáhabaye keram ól Rosul ziti gilé goi añárare no loribálla hoiyé, beggún cóhid ói gilé goi añárare no loribálla hoiyé, zetún foijjonto Allar poigambore añárare hono hotá no hoó, etún foijjonto e zaga yiánottún añárare no loribálla hoiyé. Sáhabaye keram ólor bútottu hodúne hoódde, hoódde añárattú yót táibar zorurot. Sáhabaye keram ól Rosul hoçíle na, ducmon aibar hóuf táile na, larái zetún fota no óiyo, furai no zagói, etún no táa foredde. Yáto ducmon hoçí giyói, dai zargoi, añárattú ar táibar to zorurot nái. En hoiyóre hodún sáhabaye keram ól e amiror komandaror hotá no mani, tará Abdullah ibne Jubair só 10 zon, no zon sáhabi loi Hozrote Abdullah ibne Jubair baade ar 40 zon beggún eçe maçor maze lami giyé goi. Uitará de asé 10 zon ódot tái giyé goi. Tóile Hozrote Abdullah ibne Jubairor hotá no maniyóre, tarár ijtihador maze, buzar maze golti óiyore, tará tarár dormiyanor maze hotá hotár maze ektelaf ónor zoriya, fat ónor zoriya, no bononor zoriya, sáhabaye keram ól zettór maze Uhudor maçot lami aiccé, ducmon ól dát maze beggún gil goi, Abu Sufiyan foijjonto gil goi. Abu Sufiyan yá juan hal accíl, beci salak sotur accíl, héndilla Abu Jahilor fua Ikrima accíl, yá de asé Amr bin As musolman no óiyo, tará fisóttu dai giyói de somot maze, e sáhabaye keram ól ze tarare ziyót maze fára di, yían maze hom sóinyo dekíyore zaga yíanore háli di giyóre, fisóttun Rosulor sáhabaye keram ól inor uore Abu Sufiyan naye dairek dhak mari. Ó ze zagattún Abdullah ibne Jubair fára roiye, hé zagattún goler gai. Goler gai. Hozrote Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu nizor sáhabaye keram ól ar ze tará no zon asé, itará só, uitará cót cót manúic loiyóre, házar házar manúic loiyóre mukabela gore. Tir loiyóre, goitte goitte tir furai giyé goi, yar baade tolowar loiyóre, tolowar furai giyé goi, tolowar loi goitte goitte tolowar furaiyar baade neza loiyóre, sel loiyóre, sel furai giyé goi, tolowar furai giyé goi. Lastottún Hozrot Abdullah ibne Jubair rodiyallahu taala anhu só aró no zon sáhabaye keram ól accíl, beggún cóhid ói giyé goi. Hé dhakottún Abu Sufiyan ar de Ikrima, Amr bin As, Uhudor maçot lamme gai. Héttor maze saf bañgi giyé de somot, sáhabaye keram ól redi nai de somot, gonimotor mal feçar de somot, ducmonor jomaat fisóttu goliyóre sáhabaye keram ólore sairó dhakottú wain gorí felaiyé. Sáhabaye keram ólore andadun mara cúru goijjé. Marer de somot hon hoçé za, har gat forer, hare marer, fatta sára óiye de thaim. Uhudor maçor hotá hoitté ziyán. Sáhabaye keram ól zargói, hé wokte sáhabaye keram ól ei hísabe cítta mitta ói giyói, Allar poigamboror fúañti sirif de asé no zon manúic ba tin zon manúic asé. Allar poigambore hétunor mazé dhak maredde, "Ó mor sáhabaye keram ól, sabet kodom táko, ducmon ól loi mukabelar mazé dhothi táko." Sáhabaye keram ólore dhak maredde, sáhabaye keram ól zamilat, hújumor mazé ar no fúne. Allah zate pake Kurane pakor mazé formadde, "إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم إلى أخراكم." Ó mor sáhabaye keram ól, Uhudor maçor mazé tuáñra zettót mazé ducmon ólor mazé goli giyói, zar boitta te ikká ikká dór goi de thaimot, tuáñrare Rosule fisóttu dhak maredde somot, Rosulor dhak foijjonto no fúno de héndilla ekkán bocántir halotot fori gila goi. En halotor mazé maramari foila ziti gil goi, ó fisóttu goliyóre sáhabaye keram ólore mazé felai felai, sáhabaye keram ólor dóilla endilla boro boro hasti ólore Islamor foundation, endilla ashabe suffar bútottu sáhabaye keram ól accíl, acóraye mubaccarar bútottu sáhabaye keram ól accíl, basi basi 70 zon sáhabaye keram ól Uhudor maçor mazé cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ela zettót sáhabaye keram ólore gíri dóijje, hétun Rosule pak sallallahu alaihi wasallamore main bábe maribálla ducmon óle hádof gá banaibálla, nicána banaibálla beggúne tuadde somot Allar poigamborore zettót mazé tir ól marer, tir ól marer Hozorot Abu Dujana rodiyallahu taala anhu muúntu zaiyóre nizor fiçat de sína loiyóre tir ókkol hoñser. Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu Allar poigamboror uzu zedún tir aiyér ín beggúnore hoñsibálla Rosulor muúntu dhál boniyóre Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu tir ókkol hoñser. Óite óite Allar poigamboror matár mazé aiyóre uggwá fattór faijjé goi. Allar poigambore zera finde, matár mazé mikfor uggwá tufi finde de, larar tufi finde de somot Allar poigamboror matát uggwá fattór faijjé goi. Fattór faijjé, foronor fúañti fúañti tufi báñgi, eçé luwar hola golai de, luwar hola. Allar poigamboror matár mazé goliyóre céra to duk faiyé. Allar poigamboror de asé matár mazé luwar hola goillé. Allar poigambor bihúc óiyore fori giyé goi. Foijjé de hoçé foijjé? Uhudor maçot. E ducmon óle age óite zaga bozaga gat ókkol kuri kuri rakkíl. Gat ókkol kuri kuri rakiyóre ottú sata suta diyóre zaga rakkíl. En somot mazé Allar poigambor matáttun fattór háiyore Allar poigambor bihúc óiyore gator mazé foijjé. Aró ottún sáhabaye keram óle ke bade digor dui tin zon foijjé. Tóile ela gatot foijjé de somot Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu zettót mazé Allar poigambor fattór háiyore zettót gatot fori giyé de deikké, Hozorote Tolha rodiyallahu taala anhu duri ai Allar poigamborore berai duriyore, aza mari duriyore, nizor buhot baza loiyore, ranor mazé buha berai loiyore Allar poigamborore tuille. Matár mazé fattór háiye de, hoçé háiye de? Uhudor maçot. Ela Allar poigamborore tulibar fúañti fúañti Ibnu Kumiya hoó de, Ibnu Kumiya hoó de uggwá Allar nobir ducmon, Kuranor ducmon, Islamor ducmon, Islamor ducmon, sáhabaye keram ólor ducmon, ayat de honor ducmon, Ibnu Kumiya hoó de uggwá boro ducmon. Híte uggwá tir maijjé. Tir maronor zoriya Allar poigamboror dondan mubarok cóhid óiye. Dat sá goijjé. Dat honnúa? Onora ete en fúinno de ya. 1000 jomator bái ende hoó. Dondan mubarok cóhid óiye de toboligor no, modorasar mazé no, hofzahanar no, firhanar no. Allar poigambore matár mazé de asé, fattór háiye de, fattór háiyore luwar hola golaiye de, Modorosar mazé no, modorosar mazé cómoi haçedde no, toboligor mazé cómoi haçedde no. Allar poigambor ducmon ólor mukabelar mazé jihadot giyé de thaimot mazé, 3 hijirir mazé Uhudor maçot mazé háiye de. Ibne Kumaiyyaye tir maijjé de tiriba. Dondan mubarok hoóde hom no. Gura fuaindóttu dat uçí baiccór mazé hondun uçá age. Muúmottu duwa no, muúntu duwa, lanattu duwa. Híinore añárar kitabi bácar mazé sonaya uliya buli hoó. Híinore ki hoó? Sonaya uliya. Kari óle zane, hete date tato ke gulti se ore du, sonaya he sar, rubai he du du, he aniya besar, baki re bis, ke kehte kurra, unhi azara suni ko. Allar poigambor dat mubarok cóhid óiye de. E aniya hoilé marir dator dhakor lanattu uzu uzu ze duwa dat uçé, híbar denda goriba. Honnúa? Añára buzibó de arekka só. Aijja zanilo dat honnúa duk fail de. Denda hor goiya. Eya, eçé uggwá muinna mikká no ya. Ibar, e ibata. Guñça dat hári no zagói, guñça dat báñgi no zagói. Allar poigambaror dondan mubarekor silha ekkán uçíyore fori giyé goi. Yián óilde dondan mubarek cóhid óiye. Tóile Allar poigambaror dóilla ze zatore no banaito, asman ar de zomin no banaito, matattún fattór háiye de hoçé Allar nobi jihador maçot, Allar nobi dondan mubarek cóhid goijjé de, nizor dat cóhid goijjé de, nizor jisimore kún loiyore dase roñga félaiye de jihador maçot. Tóile ze zat Allah bade beggúnottún aró fozilot wala dami, ar duniyar mazé honó makhluк Allar poigambarottún aró dami, fozilot wala ar asé né? Nái de no né? Tóile ze zate en ekkán hamor mazé, en uggwá dami zate zodi matat mazé fattór há de óile, dondan mubarekore zodi cóhid gore de óile, ze hamolla cóhid gore, ham yián beci boro no óibo né? Ham beci boro óibo né? Yián óilde jihad. Allar poigambarottú ek sahabi aái fusár lor, "أي الأعمال أفضل؟" Ya Rosulallah, amolor bútore sobse behétor amol honnán hoó sai? En hoiyóre Allar poigambare sahabaye keram ibare juab der de, "الجهاد في سبيل الله." Allar rastar mazé jihad gora. Tóile Rosulor dóilla kimoti zat, Rosulor dóilla Afdolul Ambiya, Soyyedul Ambiya, Imamul Ambiya, ze hamolla buliyóre nizor dondan mubarek cóhid goijjé, ham yián beci dami ham no óibo né? Elar zetó Rosulottún dondan mubarekot zohom honor zoriya lou bái zar, uñçor mazé yó duk faiyé. Yar ekká hotá, dondan mubarekor mazé ek falda uçí giyé goi. Héndilla uñçor mazé yó duk faiyé, matattún lou bái zar, zettór mazé lou bái zar, Allar poigambare lou bole de asé nizor jubba loi fusi fusi roiyé. Jubba loi lou fusé. Ek sahabi hoódde, "Ya Rosulallah, one lou fusi no félaiyo, añí fusi. Añí sáf gorí félai." En hoónor fúañti fúañti Allar nobir ek sahabi, Allar nobir acek Malik ibne Sinan rodiyallahu taala anhu duñri duñri aiyóre ducmon ólore siri siri ai, Allar poigamborottún lou bái zadde inore cúi cúi bole hái fele. Zettór mazé lou cúi cúi hái fele, Allar poigambore hoódde, Malik ibne Sinan olla buli jonnot wajib óiye, ze zator jisimor bútore añí Muhammador lou golibo, ze zator feçor mazé añí Muhammador lou golibo, Hé zat ibá honóttor mazé jahannamot zai no fare. Hé manúic ibár gaa jahannamolla háram. Hé manúic ibálla jonnot wajib. Ela Rosulottún hún bonnor Hozrote Fatima rodiyallahu taala anha jihador maçor ekka sattu accíl, iín lorai foto ónor foriya. Hozrote Ali rodiyallahu taala anhu dhal loiyóre faní aniyóre duwa cúru goijjé. Hozrote Fatima rodiyallahu taala anha nizor dunu sókor faní eri di, bafor matá fari giyói de, dandan mubarok cóhid óiye de, inore dase matát lou duwer. Zeto faní der, eto lou bar beci ó. Ela Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu formar de, "Ó Fatima, añára zeto faní beci dir, eto lou beci agagura. Ki goró za?" Hozrote Fatima rodiyallahu taala anha ekkán házur fata loi, sára banaile, cót banaile, endilla ekkán handare, ekkán cótore fura diyóre, sáiyore dase Allar nobir poyamboror zohomor mazé lagai diye. Lou bon ói giyé. Ki diye de? Sálar cót fura di Allar poyamboror zohom óiye de, zohom iyanor mazé dhali diye. Allar poyamboror lou bon ói giyé goi. Yar fore lorai zettót mazé cóhid foto ói giyé goi. Allar nobir poyamborore Hozrot Ali formar de, "Ya Rosulallah, onor jubba bá kuliyóre dona, ar uggwá jubba bodoliyóre one findona." Hén zettót hoiye, Allar poyambore juwab de de, "Ó Umar Ali, jubba ibá dibálla diya no zaibo, zetún foijjonto jihador maçottún Modina goli no zaigoi, jubba ibá loiyóre añí Allare gobá banair, ó aziyar dase moidanor mazé forista ókkol accíl de inore gobá banair, tuáñra gobá táikko. Añár ummot ól duniyaittú gunár gaththí loi loiyóre duniyaittún zaibo de koboror zindigi furai. Añár ummot ól gunár gaththí loi loiyóre hácoror maçot uçíbo de. Fulserat asé 30,000 bosóror rasta. Añár ummot óle gunár gaththí loi loiyóre dul lamba rasta kengori furaibo de. Te ottór mazé añí jubba ibáre, añí Rosule lou tobe jubba ibá loi Fulserator guijjat mazé añí tiya tákiyum. Allare dase Allare añí jubba ibá dahái daháiyore, añár ummot ólore Fulserat far goraiyum, subhanallah. Fulserat بال و باریک اور طویل اور تیز ہے، اس کے نیچے ایک دریا آگ سے لبریز ہے۔ Allar poigambor, sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain óite, ta kiyamot aibó de ummot ólolla, jihador moidanor mazé foijjonto nizor ummot ólore fikir gorí za. Hétunor mazé Allar poigambore e hotár bodduwa no gore, e hotár bodduwa no gore de, nizor matá façi giyé de foijjonto, nizor dandan mubarok cóhid óiye de foijjonto, hétunor mazé Allar poigambore de asé ki no gore, bodduwa no gore. Allar poigamborottún arek zone sáhabi fusár lodde, "Ya Rosulallah, foila cúruttún lou bon goribar age age one lou zominot kiya foitto no dór?" Fusár kiya accíla? Allar poigambore hétunor mazé hoódde, "Ó mor sáhabaye keram ól, mui Rosulor zodi lou báiyore zominot forito, zominor mazé asé de forista óle bordac no goitto, asmanot asé de forista óle bordac no goitto, faáror forista óle bordac no goitto, Allah arcor fore Allah bordac no goitto, asmanottún azabore Allah zate pake eri di felaito, asmani azab diyore edún zedún kafer ól asé beggúnore furai felaito. Mui acá goijjóm de, aziya mui dandan mubarok cóhid goilleyó, matá façi felaileyó, asé de manúic ólor bútottún zodi ezzone kolima fore abone de óito gile, ahérator maçor mazé zaiyore, duniyar mazé táite ahérator maçot zaban, eggúa kolima wala beci no óibo né, e hotár acá de ummit goríyore mui lou fusát accílum de." Tóile héndilla kimoti nobi, héndilla dami nobi, tamam poigambor ólor imam, tamam poigambor ólor sordar, ze amolor mazé zaiyóre, ze hamor mazé zaiyóre nizor matá façi félaiye, ettán dán mubarok cóhid goijjé, hé uggwá nobiye ze hamot giyé, ze sáhabaye keram ókkole nizor adoiccá zanoré ze hamot giyé, ham yián sobse beci bála no óibo né? Yián bála óibo ki no óibo de? Tóile añí de one foijjonto Islam keéngorí aiccé de? Sáhabaye keram ókkol nizor zanoré zan no buzé, nizor izzotoré izzot no buzé, nizor maloré mal no buzé, Allar rastar mazé sob kuc diyóre Islamoré kamel ar mukammal goríyore, Islamoré taza goríyore kul duniyar mazé Islam fóilaiye de. Aziya zodi sáhabaye keram ókkole zan no dito, mal no dito, izzot no dito, añí de onottún dase aziya tufi matát diyóre, mosóit góliyóre Allaré sóida goríbolla mouka no óito. Tóile sáhabaye keram ókkolottú jihador amol accíl de tolla, ducmonor loi mukabelar amol accíl de tolla, sáhabaye keram ókkolor sifat Allar zate pake Kuranot boyan gorédde, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Muhammadur Rasulullah ziba Allar poigambor asé, ibar fúañti zetará iman ainné de sáhabaye keram ókkol asé, Allar zubane formadde, أشداء على الكفار. Sáhabaye keram ókkol kuffar ókkololla buli beci sokto, tarálla buli beci mozbut, taráre dase fonda dito, kuffar ókkololla buli sodde Sikandorottún aró beci mozbut accíl. رحماء بينهم. Sáhabaye keram ókkolor dormiyanot afosor mazé ekzon arekzonoré rahám goróiya, ekzone arekzonor loi hásod no goróiya, ekzone arekzonoré gali guluc no goróiya, ekzone arekzonoré gatot no feloiya, ekzone arekzonoré kotol no goróiya, ekzon arekzonor fisali no goróiya. رحماء بينهم. Allar poigamboror sáhabaye keram ókkolor tarif Allah gorédde, tará ekzon arekzonor rahám goróiya. Aró Allah formadde, تراهم ركعا سجدا. Sáhabaye keram ókkol bana ekzone arekzonoré rahám goittó de no, ekzone arekzonoré ador goittó de no, kafer edde mucrik ókkololla sokto accíl de no, bahádur accíl de no, ki accíl? Eto boro abed accíl. تراهم ركعا سجدا. Beci beci ruku goróiya, beci beci sóida goróiya, yani foroz nomazoré no cúroiya, nofol nomazoré no cúroiya, Allar bondogi ebadot beci beci goróiya. Tará ebadot goitte goitte Allah formadde, سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Sáhabaye keram ókkolor kualor mazé cók fori giyé goi, sat bañdí giyé goi, tak fori giyé goi. Allar poigamboror sáhabaye keram ókkol beci ruku goróiya, beci sóida goróiya. Sáhabaye keram ókkol dase rahám dila ekzon arekzonor hañsé ador edde muhabbot goróiya, kafer edde mucrik ókkololla beci sokto accíl. Ehón añárar zomana, e Rosulor amol, sáhabaye keram ókkolor amol añára cúri diyé de tolla. Tóile Allar poigambor Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina hijrot gorí, 1 hijirir mazé Bodoror lorai goijjé, 2 hijirir mazé Bodoror lorai goijjé, 3 hijirir mazé Gozuwaye Uhud goijjé. Héndilla héndilla zate eke 7 bosóror bútore Allar poigambore háttó gozuwa goríyore, Kaisora edde Kisora, kul duniyair mazé Islamore agagura fóilaiyore, Allar poigamboror uore Allar zate pakor torfóttu Kuranor ayat nazil gorédde, اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Ó mor sáhabaye keram, añí edde tuáñra beggúne janat de mal izzot donor zoriya, Allar zate pake añí edde tuáñrar dourot mazé Allar sobse posondida din Islam dormore kamel edde mukammal gorí, Islam dormo ziyán asé yián ta kiyamotolla buli kamel gorí di giyé. E sáhabaye keram ókkolor amol, Rosulor amol añí edde one cúri diyore, aziya dase duniya loiyore fol ói giyé de tolla, duniyar kafer edde mucrik ókkol, Yahud edde Nasara ókkol, Musolman ólore sere dhákottú kuittaiyoré hamla gorí, musolman ólor dec hári loibálla, musolman ólore duniyattú fúrai felaibálla, musolman ólor izzot háribolla, janmal háribolla, sere dhákottú kuittaiyoré musolman ólor sogor faní edde hunor faní aga gura bad de no na. Te Allar poigambor Mokkattú Modina zonor fore hodún sáhaba keram Mokkar mazé táigil goi, suwari no bade, tolla bassa no bade. Sáhabaye keram zin añdá tor komzur maiyafuain ól zin accíl, hín Mokkar mazé táigil goi. Kafer adde mucrik óle ítarare dine raite zulum goittó. Sáhabaye keram óle dase Modina zai Rosul dase eçe siti loiyóre sáhabaye keram óle jihador maçot. Hedún mazé Allah zate pake foila cúrur mazé Kuranor ayat nazil goredde, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Ó mor sáhabaye keram, ó mor Rosul, tuáñra Mokkar mazé accíla de thaimot, 13 bosór zindigi goijjó de somot mazé tuáñrare Mokkar kafer adde mucrik óle honó din adde rait dase zulum sára bad no raké. Tuáñrar, tuñí Rosulor sáhabaye keram óle, tuáñttú zettót mazé tarár loi mukabela goríbolla, defa goríbolla, tarár loi jihad goríbolla sual goittó aitó, tuñí Rosule sáhabaye keram ólore juwab dita de, "كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة." Tuáñra aijjó defa no goríbolla, tarár loi mukabela goríbolla takot no óiyo. Tuáñra sobor goró, tuáñra Allar hañsé modot tolob goró. Allattú, Allar hañsé nomaz fori fori Allattún mago. En hoila, ehón zettót mazé hijrot gorí felaila, Modina aiyóre bosoti goilla, Allar zate pake Kuranor ayat nazil goredde, "أذن للذين يقاتلون." Allar zate pake ejazot di felaiyé, ó manúic ólolla buli, ze manúic ólore Mokkar zominot rait adde din bad no diyóre zulum goitto, sáhabaye keram ólor sogor faní hunor fura, sáhabaye keram ólor gúm haram gorí felai, sáhabaye keram ólore dase zulum setumor nicana banai, endilla sáhabaye keram ólore ehón Allar fokkottún ejazot dedde. Ki hoór? Tuáñrare ketal goríbolla, jihad goríbolla, ducmonor loi mukabela goríbolla añár fokkottún añí ejazot dilam. Añí ejazot di de, tuáñrare sai no tákiyum, añí sai no tákiyum. وإن الله على نصرهم لقدير. Añí Allah tuáñrar sáte modot loi adde nosor loi táki. Tóile añáráre ki zulum goijjé? Allar zate pake mozlum hon tarare hoó de Kuranor ayator mazé boyan gorer, "الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق." Ó mozlum, zetarare nizor decottún, nizor gór barittún sosombot hári loiyóre, beizzoti sáte hañdai hañdai, mari dóriyóre, mari dóriyóre decottún elai di felaiyé, manúic ín óilde añár nozdik mozlum. Tóile sáhabaye keram óle tin mottó hijrot goijjé. Hó mottó? Ek mottó 5 hijrit, 5 nobowit, ar ek mottó 7 nobowit. Galebon 2 mac, 2.5 mac bade óde. Mulko Habocot dui mottó hijrot. Sáhabaye keram ólottú rifuzi bana foijjé tin mottó. Dui mottó mulko Habocot, las mottó Modina. Añárattú hó mottó óiye? Tóile hijrot goron yián bana añárar ham no. Duniyar mazé kolma foijjé de zedún musolman asé, foigambor ólor sunnot, héndilla sáhabaye keram ólor sunnot hijrot gora hoó de yián. Sáhabaye keram óle tin mottó hijrot goijjé, Allar foigambore ek mottó hijrot goijjé. Tóile aijja Rohingya musolman óle añárar Arkanottún sári aiyóre Bangladecor kemfor mazé bak balluk táki de zagar mazé bosoti gorédde 33 cán kemfor mazé nizor gór bari ar Arkanore nizor sosombot don doulot felai Arkanottún aiyóre Bangladecor kemfor mazé bosoti gorí hijrot gorí aiccé de, honókiyóre zulum goijjé de no. Allah formadde, وما نقموا منهم إلا أن يقولوا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Sáhabaye keram ókkolore zulum goijjé dé, sirif Allar uore iman ainné dé tolla. Allah yó arek ayatot formar, sáhabaye keram ókkolore Mokkattún base mulke Habocor maze duibar decóttu saijja sarai di, héndilla Mokkattún Modina hijrot gora faiyé dé. Allah formatte, إلا أن يقولوا ربنا الله. Sirif añárar Rob Allah, añára de Allar ek zator uore iman ainné dé tolla, beggúne kolima foijjé dé tolla, añárar loiyóre e kafer de mucrik ókkol asé, engori fisali goríyore, 78 bosór foijjonto añárare zulum gorí gorí, fara diya goróle Ruáingga musolman, kuli diya goróle Ruáingga musolman, duniyar maze de bekosur ziyal hara goróle Ruáingga musolman, ek endilla eke bade digar, ekbar no, duibar no, tinbar no, sairbar, fañsbar hijrot gora foijjé de Ruáingga musolmanottún. Añára hono Arkanor maze kubain ó córe tuwai de na. Alok hókumot goríballa saiyé de no. Ruáingga musolmane alok hókumot goríballa hono ottót no sa. Ruáingga musolman ókkole alok dec banaiballa hono ottót hókumot loi mukabela no gore. Lasottún hári no fari, 78 bosór foijjonto zulum hái hái aiyóre Allar uggwá bála bondare, Allar uggwá nekkar bondare, Allar uggwá asé, Allar estemal goijjá bondare, ar zagar maze setil óiyore, aramor sáte zindigi gorédde, nizor foicá gorí loi, nizor especial garir maze uggwá sowar óiyore, aramor zindigi gorédde uggwá bondare hedayot diyore, ó mor bonda, tui hodún manúic lo, Arkanor musolman ókkolore engori zulum gorédde, inore ekkena sáñt de goi. Arkanor musolman ókkolore zulumottú baca lo goi. En hoiyore 78 bosór foijjonto zulum gorédde, Allar poigomboror torfóttu zendilla niki, ó sáhabaye keram ókkolor bútottu zetará Mokkar maze táigil goi, itará Allar hañsé dorhas goijjil. Age yián furo. Ki goijjé? Sáhabaye keram ókkol Mokkattú Modina zonor fore, ere zedún Mokkar maze manúic ókkol accíl, inore hoba zulum gorer dine raite. Allah formatte, وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Ó mor sáhabaye keram ókkol, zetará hijrot gorí Modina aiccó, tuáñrattú keén óiye de, tuáñrattú keén óiye de, tuáñra jihador maçot keén no lamor? والمستضعفين من الرجال. Mokkar maze hodún gorib guruba, añdátor morot fuain maiyafuain asé de itará, komzur komzur zetará Modina ai no fare, mulk Habocor maze hijrot goríyore kafer adde mucrik ókkolottú zulumottú basi no fare, itarare engori zulum gorédde. Tuáñrattú keén óiye de, tarare zulumottú basai keén no lor? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Keén óiye de tuáñra ducmonor mukabelar maze sáhabaye keram ókkolore ar bonda bondi ókkolore zulumottún basai keén no lor? والمستضعفين من الرجال. Mokkar maze hodún gorib guruba, komzur komzur morot fuain adde maiyafuain gura fuain ókkolore zulum gorédde, tará zulum bordac gorí no fariyore añár dorbaror maze dorhas gorédde né? الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها. E Mokkar sáhabaye keram ókkol, Allar hañsé dorhas gorédde, ó Allah, tor hodún bonda ókkol zetaráttu sofore accíl, tiya foicá accíl, zetará rasta faiye hári faijje, tará mulk Habocot hijrot goijje, ar hodún Modina hijrot goijje, tor Rosul giyé goi, añára hodún ore táki goi, añárare engori zulum gorédde, añárare Mokkar zominottún, añárare e Mokkar zominottún kafer adde mucrik ókkolor zulumottú basa zana. واجعل لنا من لدنك وليا. Ó Allah, tor fokkottún añárar uggwá modot goróya, añárar uggwá zulumottún fiçattú basóya, añárar muntu zaiyóre añárar mukabela goróya, añárare zulumottún basóya, añárar bodola loiya uggwá fata zana. Ín Allah Kuranot hoódde. Aró dua gorédde, "واجعل لنا من لدنك نصيرا." Ó Allah, tui añárálla uggwá tor fokkóttun añáráre modot goríballa uggwá tor hasti baça zena, tor bonda ólor bútottu uggwá bahadur, tor dinore modot goróiya, añára ódun bura buri gura gara, maiyafuain morotfuain ól Mokkar mazé zulumot así de, añáráre ekka modot goríyore zulumottu basóiya uggwá baça zena. Hétun no, Allah zate pake Rosul ar sahabaye keram ólore hoódde, añár hodún bonda ól Mokkar mazé zulumot fori roiyé de tuáñra no dekó né? وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله. Kene de tuáñrattún jihador mazé no tálam hoódde, añár musolman bonda bondi ólore zulum gorédde ítarare basai lo. Aró ayatot Allah formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainné de manúic ól, ما لكم إذا قيل لكم, kene de tuáñrattún zettót mazé tuáñrare hoó za, انفروا في سبيل الله, tuáñra Allar rastar mazé dhéli zo, tuáñra Allar rastar mazé ducmonor mukabelat zo, Allar din duniyar mazé foilaibolla, musolmanore zulumottu basai loibolla, kafer ar de mucrik ólor bolbola homaibolla, Allar rastar mazé jihador lain loiyore toiyar ó. Kene tuáñrattún, إذ ثاقلتم إلى الأرض, tuáñra zomin loiyore neçi giyá zor goi, tuáñra duniyar loi fol ói giyá zor goi, kafer ar de mucrik ólore kiyólla dhára gorer? أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة. Ki tuáñra ahérotor zindigi ziyán asé, ahérotor jonnotor mazé nemot zin asé, inor bodolar mazé duniyar nazo nemot loi, duniyar háyat loiyore razi óiyo de niki? Allah formadde, duniyar háyat loiyore razi no óiyo, duniyar uore fol no óiyo, duniyar só-sombot loi fol no óiyo, ahérotor nazo nemotor, ahérotor háyator lalci goríyore, Allah zate pakor razamondi hásil goríbolla buliyore jihador meçot lamo. Ze duniya loi fol óiyo, Allah formadde, فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. Ahérotor zekkán taza háyat asé, yíanor mukabelar mazé, ahérotor nazo nemot zin asé, inor mukabelar mazé, duniyar nazo nemot, duniyar háyat ziyán asé, yían beci hom. Yían beci hom. Zodi tuáñra no melo de óile, musolman ólore zodi kafer ar de mucrik ólor zulumottu basai no lo, Allah formadde dusára nombor ayator mazé, إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما. Allah zate pake musolman ól zodi jihadot no lame de óile, Allah formadde, Allah zubane, يعذبكم عذابا أليما. Allah zate pake tuáñrar uore dordnak azab nazil goribo. Allah taala tuáñrare duniyait táite tuáñrar uore azab nazil goribo, tuáñrattú dec sára goribo, tuáñrattú mal sára goribo, tuáñrar daze bibi bacca endilla duniya kotol ói zaibo, hodune daze baf háraiba, hodune ma háraiba, hodune daze nizor adojja fuain háraiba, hodune daze nizor bibi háraiba, ar hodune cóhar háraiba, ar يعذبكم عذابا أليما. Jihador meçot zodi jihadot lagi no lalo de óile, añí tuáñrar daze dordnak azab diyum. Yar bade yó bana azab diyum de no, decóttu nelaiyum de no, Allah formadde, ويستبدل قوما غيركم. Tuáñrar zagat, tuáñra asó de zagat ze koum ókkole duniya loi fol, ze koum ókkole musolmanore zulum gore, dinore sai sai fare, koum ín ze zagar mazé bosoti gore, hé zagar mazé arekkó koum ani diyore, koum ínore zaga yíanottún dur gori felaiyum, koum bodoli felaiyum, bodoli felaiyum na añára de. Kuran ar hádisore engori saliya, ín añárar kortutor zoriya, ín añárar bodamonir zoriya, añárar naformanir zoriya. Arkanor mazé zedún zulum óiye, zulum ínore añára sai táki de tolla, no deke engori táki de tolla. Allar zate pake azab di, Allar zate pake añárar zagar maze oinno koumore bosoti goratte. Ókine de, Allah formadde, "ويستبدل قوما غيركم." Tuáñra zulum gor, zulum sai táki faro de. Héndilla jihador maidán no lamo de koum inore hé zagattún saf gorí felaiyóre oinno koum zodi ani dito zogile, "فلا تضروه شيئا." Allah zibáye tuáñrare dec sára banaiye, zibáye tuáñrare mal sára gorib fáçaiya banai félaiye, zibáye tuáñrar adoijja mari félaiye, "فلا تضروه شيئا." Ibáre tuáñra kiccú gorí no fariba. "إن الله على كل شيء قدير." Allah fare ki no fare beggún. Ela aiyó. Añára Arkanot accílam de thaim. Allar poigambore formadde, hádis corifor maze, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cómoi muktasor óiye, añí fura di. Añár ummot ókkol zeddán maze cúdi muamala goribo, "إذا تبايعتم العينة." Añár ummot ókkole zeddán maze cúdi muamala goribo, cúd háibo, cúd loibo, cúdi muamala goribo, héndilla zua kélaibo, nica háibo, Allar naformani zeddán maze obar gori félaibo, "ورضيتم بالزرع", zeddán maze manúic ókkol khet holas loi fol ói zaibo goi, "وأخذتم أذناب البقر", héndilla manúic ókkol goru sóol loiyóre, al các loiyóre, khet holas loi zeddán maze fol ói zaibo goi. Allar zate pakor poigamboror zubane formadde, "سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake ze koume cúdi muamala gore, Allar zate pakor poigambore formadde, ze koume khet holas loi fol ói zaibo goi, goru mucor les dóri táibo, goru muc loiyóre daze fala zulat maze daze mani, Allah Allar Rosulor ahkamor hono porwa no goribo. "سلط الله عليكم ذلا." Allar zate pake e koumor uore beizzoti nazil goribo. Duniyar maze yattún aró beizzoti ar asé né añáralla? Hé? Góre góre zaiya, hé? Saile, e asórot rasta bái nerile, e porda dóri maiyafuain rastar maze hozonor morotfuaindor duwat bari há, gisa gisa, en thon zaga, edún manúic bosoti goró, nizor gór bari felai, só-sombot felai, yattú aró beizzoti ar ki asé? Allah buzibálla toufik dan goro. Ela aiyó, yá hotá hoi añí fura di. Tóile Allah formadde, "ويستبدل قوما غيركم." Tuáñra ze zagat accíla, hé zagar manúic ókkole zodi, ducmon ókkolore zodi ere tuáñra muntu zaiyóre ducmon ókkolor zalemor zulumore no sóde óile, tuáñrare hé zagattún lari felai, tuáñrar dase zagat ar hodún koum ani diyum, en hoiyé de uwa. Añára hé zagat accílam de, húde fara diya, kuli diya, sanda diya, héndilla dase, hono giyé khet holas goijjé de óile kafer adde mucrik hono zodi lonting kuli zaiyóre, nizor ót ketir maze zodi baiyon adde moris tule de óile, nizor biçattu zodi rata gura bisar kura dóri loi za de óile, hono giyóttun dase mana goribálla himmot no accíl na. Ei hísabe zulum goijjé ki no gore? Zulum goijjé. Tóile Arkanor maze añára bekkún kile goru sóol loi fol óilam de tolla, khet holas loi fol óilam de tolla, zulumore zulum no buzi de tolla, arekzonor fisale arekzon accílam de tolla, ekzonor lesot dóri ekzone tanni de tolla, ekzonore ekzone lagai di diyóre zulum gorai de tolla, Allar zate pake añárattún dec hári loiyé de. Tóile dec hári loile ki gora foribo? Allar zate pake formadde, añí tuáñrare ejazot di félaiyi, tuáñra jihador maçot zo, jihador maçot zo. Tuáñrattú ze decottú neliya óiye, hé dec yiánor maze tuáñra jihador rasta bái zo, jihador rasta báiba na, Arkanot foóñsiba de no, hé zagat zodi ore sóot óite gile, jihadot zon mani jonnotor dorwazar maze kodom rakón. Allar poigambore formadde, "الجهاد مختصر، الجهاد مختصر، الطريق إلى الجنة." Jihad goríyan jonnotot zaibálla behétor, sobse baiththá rastar bútottún baiththá rasta. Namazor rasta loi, zakator rasta loi, hójor rasta loi, zikiror rasta loi, tobligor rasta loi, talimor rasta loi, ore ze jonnotot zaibo rasta iín bout dure. Jonnotot zai faribo. Kintu Allar poigambore formadde, "الجهاد مختصر طريق إلى الجنة." Jihad hoó de yián ekkán en baidda rasta, ziyán loiyóre hára jonnotor maze foóñsi fare. Hára hoçé foóñsi fare? Jonnotot foóñsi fare. Ze hono manúic jihadot zaibo, Allar poigambore formadde, "ثلاثة حق على الله عز وجل." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zate pakor modot goron nan bole Allar hók. Tin kisimor manúic, tin kisim ham goribo. E tin kisimor maincór uore Allar zate pake, Allah nize húde rahmot de korom goriyóre nize zimma loiye de tarar uore modot goron nan. Allar nobir zubane formadde, "ثلاثة حق عز وجل عونهم." Tin kisimor manúic ólor uore Allar zate pakottún modot goron nan hók. Ek nombor, المكاتب الذي يريد الأداء. Agor zomanat gulam bandi accíl, mokatob gulam. Ziín loiyóre bodole kitabot goijjé, e bodole kitabot ada goríbolla mehénnot gore de manúic íbare Allar zate pake modot gore. Dui lomboror maze Allar poigambore formadde, "والناكح الذي يريد العفاف." Dui lomboror maze uo manúic, ze morotfua de maiyafuaye neka goríbo de, nizore nize gunáttú basaibolla, nizore nizor damanore nize gunáttú basaibolla, nizore nizor maze pak daman rakíbolla, Allar zate pakor adde Rosulor naformani no goríbolla neka goríbo. Ki goríbo? Neka goríbo de. Gunáttú basaibolla, iman basaibolla, Allar dorbarot zaibar somot saf sutura ói zaibolla, zenar maze murtakib ówa no goríbolla, ze hono manúice neka goríbo, héndilla morotfua de maiyafuare bole Allah modot goron nan Allar hók. Yián de arekkán hók. Ehón zena ki biyata gune bec gorer naki abiyata gune bec gorer? Ere kempot añí dekí de biyata gune bec gorer Allah. Allar poigambore hadisot formar, "ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة." Tin kisimor manúic loi bole Allar zate pake kiyamotor maçot no matibo. "ولا ينظر إليهم." Allar zate pak manúic inor torof rahmotor nozor no saibo. "ولا يزكيهم." Allah tarar gunare maf no goribo. Ek sahabi uçé hoó de, "Ya Rosulallah, ze tarar loi Allah no mate de óile, Allah itarar uore rahmotor nozore no sa de óile, tarar gunaye zodi maf no gore de óile, خابوا وخسروا, manúic ín to dóngco ói giyé goi, boro nuksan uthaiye." E tin kisimor bútottu ek kisimor manúic, الشيخ الزاني. Biyata maincé zena gore de ítara. Biyata manúic zena gore de ítara. Kurani bácar maze Kurani kanun, ze hono biya goijja manúic óile, abiyata maiyafuar loi, yá to biyata maiyafuar loi biya gori bade zena goribo. Córiyotor kanun óilde manúic íbar uore 100 dura no, 100 dura no. Bilor maze loi zaiyóre am manúic óle deké fán, ek sina gari felaiyóre fattór mari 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 felon. Eto boro Allah naraz. Abiyata gorer de óile ki? Allah formadde, "الزانية والزاني." Zodi zena goróya morotfua ar maiyafua zodi zena gore de óile, "فاجلدوا كل واحدة منهما 100 جلدة." Ítarare 100 dura maro. Hó dura? 100 dura. Ehón zena beci óiye né ki hom óiye? Etolla be Allar gozob aiyér, etolla be añárattún dase Allar raham ar korom añárar sáte camil no. Tin kisim, tin kisim manúic zinor uore Allar modot goron nan dase hók. Allah modot goron nan hók de. Tin kisimor manúc, tin manúc. المجاهد في سبيل الله. Zin Allar rastar maze ki gore? Jihad gore. Zin Allar rastar maze jihad gore. Ehón Arkanor musolman beci dukki tákon, beci dase dukki tákon, eto beci dukki tákon. Aijja 78 bosór foijjonto añárare zulum gori aite aite wokton fowokton añárare ekkana rotu aite aite gór duar bañdí, héndilla sosombot kessú zoma gori aite mottor ducmon ókkole añárare nal gori diyóre, añárar uore hámla goriyóre, añárare abbar hijrot goríballa mojbur gore. En en goitte goitte 91 maze, héndilla Natton Senar maze, héndilla Natton Sekunar maze, héndilla 2024 maze, ói fare ya muúntu arekbar giya. Keén hoó? Tóile añárar zaga, añára tái no fari de kiyólla? Onora yián hoi fura di. Añára héçe gór bañdilam de héçe, héndilla héçe bacá bañdó de héçe. Nizor bibi baiccá loi futti ainle ore dase ekkena roidottú adde zorottú sorodottú basibálla bacá bañdó de na. Bana insán táke de naki ar kessú táke héçe? Undur no táke? Zunne undur teilla sura thotthang, bor undur, tuáñr bibi baiccá loi futti ainle ore héçe zindigi goríballa duwa kuttai, rañdí bari háiballa ekkán bacá bañdó de, gór bañdó de, yiánor maze zunne undur adde bor undur táke de na. Bor undur zunne undur. Teilla sura iín dinot neele né? Hoótte neele? Ratiya no? Ratiya yó hotún manúic zettót 10, 11 baze zettót maze gúmot fori zaibói, zettót mori zaibói. Zunna undur adde bor undur beggún górot agagura neeliyóre, góror agagura neeliyóre, siñsi gore de, góror agagura neeliyóre bera de, héndilla ratiya uçíyóre tuáñr bittánor dase kuna haçe de, tuáñr dase haijjar tola haçe de, tuáñr dulor tola haçe de, tuáñr dase solor bostar kuna haçe de. E zunna undur adde bor undur hoótte haçe? Ratiya. Tóile ratiya kiyá haçe, dinot kiyá no haçe? Dinor maze, góror maze manúic ziyada táke de tolla, lorasora táke de tolla. Góror maze ducmon asé de iín, zunna undur adde bor undur lorasora no táke. Zettót maze góror manúicor gúmot fori zagói, hétunor maze zunna undur adde bor undur neeliyóre siñsi gore de na. Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, Arkanor musolman ókkol beggún dase gúmot accíl de tolla. Allar poygamboror hádis mutabek két hola loi fool ói gil goi de tolla. Goru sóol falon maze fool ói gil goi de tolla. Sudi mamela harami goron maze bec kom ói gil goi de tolla. Allar zate pake zunna undur neela diyóre añárar bittánor tola hana goijjé, añárar dase haijjar tola gori, hana gori añárare ek muhúrtot decóttu sára óiye de. Ela undur óile górot ki lage duuraibálla? Undur no laibo? Undur laibo né bilai laibo? Bilai. Zodi góror buijjé ye hoó, uçá ete gúm zai no fari, gúm óiye de manúic. Góror maze to undur no, bilai nai. Ekkán 10,000 tikka loi zaiyóre, bot asé marketottú bilai kini agói. Ailla fua zodi zaiyóre 10,000 tiya di 10 zodi plastikor bilai ane, kiyór bilai? Góror sairó hañsor maze buwá diye. Raitta girosto gúm giye, fottí nottún aró uzor beci óiye, tofor tofor foraiyó de, mataiyó beci óiye. Hétunot maze tar foddin binnat asé, girosto ailla fuare matai hoódde, uçá, toré háilla bilailla di feçailam de, bilai no anon naki? Hóde dada, uggúa no, 10 anni. Hóde, hóde fottí biralir mata mata góror kuna kuna buwá di de na. Hóde ende no, ki bilai anno de, hontú anno de? Hóde marketottú anni di, zibbuçu de de, inti dase plastikor bire bilai bece de, cúndor cúndor inti 10 anni de na. Uçá, plastikor bilai undur dóre naki? Foranala bilai no laibo na? Zatka mariyóre undur dóre de endilla bilai no laibo na? Plastikor bilai undur dóribo na? Plastikor bilai ya no dóribo de mane? Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, sahabaye keram ókkol zamana fore 7 zon, 700 zon ónor fore, 1000 zonore duñrai faijje, 1000 zonot asé 3000 zonore duñrai faijje. Kiyólla? Inor bútore iman accíl, inor bútore foran accíl, inor bútore gairot accíl, inor bútore gin fidda accíl. Aññí edde hone plastikor bilet dóri de tolla, ura bora goru, ek zura iyót asé bilet mazé asso alsoi tola maina faille, ura bora goru in fali bolla, ailla rakon, kil rakon, goijja maron, hono faida asé na? Faida asé na? Nai. Kemfo boroiya musolmanor fuain, kemfo boroiya musolmanor fuain, añárar dec hári loiye de, añárar baf dadar din na, nai, añárar dec hári loiye de. Afganor zominor mazé zodi bana 400 500 manúic musolman zaiyóre zodi gorib gurba manúic ókkolottu zai jihad gora foredde óile, ere zodi añára but findi findi natte sul hári hári tákidde óile, ura bora goru táki, ó, buijjé, iyót asé endilla tosso, plastikor bilai ani diye gór furai jebar no óibo de. Allah zate pake buzibálla toufik dan goró. E Abu Jahilore, zettót mazé Abdullah bin Masude mari féla, maijje de Abu Jahilore hone, Muaz de Muawaz, foran zar zar óiye, Hozorot Abdullah bin Masude golar turi dóri ore hoó de, "Ó Abu Jahil, tui to yá zabi goi jahannamot." Hé to no dite hoó de, tui to beci usol zagat théng diyo. Beci usol zagat théng diyo. Añáre marile añár beizzoti no óibo. Kiyá añáre ailla saicca maincé maijje de tolla. Hone maijje de? Ailla saicca maincé maijje de tolla. Maijje de honno? Muaz, ar uggwá Muawaz. Muaz ar de Muawaz, gura gura nojuwan, hoicca fua duwaiye Abu Jahilore mari félaiye de, lasottún foran zaibar ottót mazé holla siriyore haçi ani, gottanorottú théng di Abu Jahilore maijje de iba Hozorote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu. Tóile zettót mazé gottanorottú théng diye, dari dóijje bóle, ki dóijje de age? En hoibe ya, Abu Jahile yó dari rakí no giyé. Añárar ummoti Muhammodi ói Kuran manoiya, Rosul manoiya hoiyóre, musolmane hoiyóre daba goróiya dari no raké. Abu Jahil Kuranor ducmon ói baade, Rosulor ducmon ói, Allar ducmon ói baade yó dari raké. Buhári Corifor rewayot, Abu Jahil dari dóriyóre hoó de, gottanorottú théng diyóre, tui de Allar ducmon, jahannamot zabi, en hoiyóre tui beci usol zagat théng diyos, yáni beci bodda uggwá maincór de gottanot théng diyos, añáre maille yó héto boro hotá no. Kiyá añáre hodún ailla saicca maincé maijje de tolla. Kiyá Modinar mazé al các gora, khet bagan gora, gorib maincé goitto de. Iba óilde Hozorot Muaz ar de Muawaz. Tóile jihadot giyé de iín gorib guruba ól. Yá yó muhtarom ar buzurg dustó, Arkanor mazé gorib guruba ólor fuain laga diyóre boi táile no óibo. Moloi ólor fuain diya foribo, mastor ólor fuain diya foribo, foisa ola maincór fuain diya foribo. Aññí ar de one zodi modorasa loi fori tákte óile, aññí ar de one hefzahana loi fori tákte óile, aññí ar de one sodori loi duan loi fori tákte óile, fada suda zodi amon maincór fuain, bal fuain óle zaiyóre zodi Allar rastar mazé cehadot zai, Arkanor mazé dun 40 lak Rohingyar hók duwaibolla zodi zolor zolor duwaite óile, aññí ar de one zodi janat de mal loiyóre tarare modot no goitte óile, aññí ar de onottún ó zunna uñdur duron nan beci muckil no óibo de. Hétolla Allah buzibálla toufik dan goró. Yá aró gal fotur beci. Ki hoó hoó fare na? Óra larar utara, utarattú ainno goittó fun bari zargói. Héçe tará bidi buzuri bóle ki goríbo? Maábu Alom Minar hoó de íba edin ekkán hotá hoiyé. Hoó de Hamasottún aró larái gorar mazé Arkanor larái gorar din espát beci, bahádur beci. Onora fúinno na hoó de. Hítarattú midiya nái de. Hítarattú nase midiya nái de. Refutar nái de. Tará bidi gorar mazé espát no de tolla, zole zole de tolla, tarattú muckil óiye de. Tarár laráir mazé hátiyaror gulat mazé bidi keéngori goríbo. Eén sular mazé hono iye zodi hono hotá hoó de óile, tattú eéñte jihadot zaito mon nái. Tattún taráre dito mon no hoó de tolla ki hoó, hoi fare na. Ín hoó de banauti zura diye de wa. Ín ki? Banauti zura diye de. E abasta óiye de abasta loi. Arkanot zaibar namot dó dóra foribo. E honó ottór mazé duniyat honó wayat, honó sommayot tarikor mazé, honó koume, honó dece, honó razaye, honó bololaye, honó foicálaye, honó koumore decór hók loi diye de nái. Zar hók tattú luwa foribo. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.